Pathian ih ṭhatnak le zaangfahnak ruangah a thu hmangin pawlkom aw leh thei dingin caan ṭha kan ngah hi a sunglawi tuk. In hruaitu kan Pathian hmin thang sin seh. Thutak tlangau sung ihsin thazaang laktlaknak kan nei leh ding ih, Jehovah a ṭihzahtu ti pa ih a comi ti kha kan dungah kan rel ih, tuiṭum cu Jehovah a ṭihzah lotu pa ih a comi ti kha thupi ah kan hmang leh ding. Thlacamnak ka nei ta pei. Thlarau Thianghlim Pathian, na kamsuak thu sungih kan hmuhmi, nangmah a lo ṭihzah lotu pa ih a comi thu tla kan zirkhawm ding ih, himi hmangin tuah ding, tuah lo ding, umdan ding le um lo dingmi pawl tla fiangte ih kan thei ih, zin dik kan zawh theinak dingah mangbangza in bulpak ciar nunah a thar ih thu in sim dingah Jesuh hminin na zaangfahnak ka lo dil kan Pathian. Baibal ca ka run siar ta ding ih, Daan Peksalnak bung 5 cang 9, Daan Peksalnak bung 5 cang 9, an hmaiah na kun lo pei ih, anmah na rian hai fawn lo pei. Ziangahtile keimah Jehovah na Pathian cu thikthusia Pathian, keimah huatu pawl cu an pale pawl ih mawhsualnak kha an tefa parah san thum san li tiang lehrul ṭheutu ka si. Pale pawl ih sual le ṭhatlonak ruangih fate san thum san li tiang ih lehrul ṭheutu ka si, tiah hitawkah kan hmu ih, cun Siangpahrang bu khatnak bung 21, cang 20 le 21, cang 25 ka run siar ta ding. Siangpahrang bu khatnak bung 21, cang 20. Cule Ahab in Elijah hnenah, "I tong ngah riai maw, maw ka ralpa?" tiah a ti. Cule anih in, "Ka lo tong ngah riai aw, ziangruangah tile nang cun Jehovah mithmuh ih thil ṭha lo tuah dingah nangmah le nangmah na rak zuar aw. Ngaihnik, na parah thil ṭha lo ka thlen ding, na cithlah ka la hlo ding ih, Ahab ihsin ṭemṭawnmi mipa siseh, miluat siseh, Israel ramah ka satcat ding," tiah a ti. Cang 25. Asinain Jehovah mithmuh ah sualralnak tuah dingin Ahab vekih mah le mah zuar aw mi zohman an um lo. Ziangruangahtile a nupi Jezebel in amah cu a cawk tho. Hitawk Baibal ca kan siarmi ah Pathian a ṭihzah riai lotu pa ih a comi ti kha kan thupi a si ih, cumi ah pakhat lawng kan vun thlur ding ih, cucu Israel siangpahrang Ahab ih thu kha a si ding. Israel siangpahrang Ahab hi Siangpahrang bu khatnak bung 16, cang 29nak ahcun Ahab cu Omri ih fapa a si. Omri ih fapa a si ih, Siangpahrang bu khatnak bung 16, cang 30nak ah Ahab cun a hlan ih mi pawl hnakin Jehovah mithmuh ah thil ṭha lo tam sin a tuah ti kha Baibal in record a run ngan hitawk ah hin. Ahab cun a hlan ih siangpahrang dang pawl hnakih tam sinin Jehovah hmaiah ṭhatlonak a tuah a ti. Pathian a ṭihzah lo, Jehovah a ṭihzah lo pa Ahab cun siangpahrang dang pawl hnakih tam sinin thil ṭha lo a tuah. A san cu Pathian a ṭihzah lo ruangah a si. Thil ṭha lo tuah hi zo cio khal a ṭha lo ti cu kan thei nain, Pathian ṭihzah lotu pawl hrangah cun thil ṭha lo tuah hi poisak a si lem lo. Nain Pathian a ṭihzahtu pawl hrangah cun thil ṭha lo hrimhrim cu tuah ding a rem lo ve ti hi thinlung ih a tummi a si. Curuangah Pathian ṭihzah le ṭihzah lo ih karlak hi a rak dang tuk. Pathian a ṭihzah lo pa le Pathian a ṭihzah pa ih nundan khal a dang tuk. Ziang ruangah kan ṭihzahmi pa mit in kan hmu thei lo, in cencil ih kanmah in sersiamtu Jehovah a ṭihzahtu pa cun mit hmuh theih lo Pathian a si ih mit hmuh theih le hmuh theih lo lak khalah diknak zin hi an thlun ṭheu a si. Asinain Jehovah a ṭihzah lotu cun mit in Jehovah hmuh theih a si lo ih, cuvekin mit ih hmuh theihmi le hmuh theih lomi lak khalah thil ṭha lo tuah hi poisaknak hi an nei lo lawlaw. Cumi cu tampi ti verver ih danglamnak a ra ummi a si. Siangpahrang bukhatnak bung 16 cang 31 kan zoh a si len kan hmuh lehmi cu Sidon siangpahrang Ebol ih fanu Jezebel nupi ah a ṭhi kha. Cu lawng a si lo, Baal a rian ti kha run bet cu. Jezebel zum lotu siangpahrang ih fanu nupi ah a nei ih, cui nupi a neih lawng hman si loin Baal a rian tiah hitawkah a run ngan. Ziang ruangah tile Pathian a ṭihzah lo ruangah famte. A ngaingai cun Israel pawl ih Pathian Jehovah cu a nungmi Pathian a si. Cumi cu Ahab in a thei ko. A thei cingin a duh lomi hnamdangmi nupi nan ṭhi lo pei, miphun dang nupi nan nei lo pei timi cu a siangpahrang rori in thlun duh lo ih a vun tuah vulvonak a san cu Pathian a ṭihzah lo ruangah a si. Bakah Baal pawl tiangtiang a vun riannak a san kha Pathian a ṭihzah lonak ruangah a si. Khatlam zawng ahcun a nupi hi a fim tla a si ding ih Jezebel cu mi hrokhrawl fim vervek tak a si tikah an pa thlimthluai dan tla a thiam a si ding ih a hleicen mipa pawl hi nunau ih in thlimthluai thiam cun thu lo lak au kung ko mai le a suk a so tlan vulvo mai le kan rak si ṭheu sap mai e. Nu pawl nan fim cun mipa hi maw mawn theih lo kha um hlah ung khaw. Tum man kha um zia neih lo, dok ṭha si man kha um lo. A zo vek kha nunau nan fim cun suk mawn so mawn ih mawn theih kan si sawn vek a rak si. Le Pathian a ṭihzah lo ruangah Ahab cun zum lotu nupi a nei, cun Baal a rian. Ngai aw pa, si lo le mipa hmuahhmuah thei uh, nu pawl khal thei uh, kan pasal a si lo le kan fapa parah Pathian ṭihzah dan ding hi a cang thei tawkin zir uh si. Zir uh si. Pathian ṭihzah lotu ih nun lamtluan kan zoh a si len a peng vivo. Pathian dan ihsin a peng vivo. Pathian dan ihsin a peng vivo. Cutikah a ra ummi kha kan zoh lai ding. Camkhatte sungah cun Pathian ṭihzah lo ih kan tal polok le kan duhduh kan tuah, kan duh dandan ih kan nun hi a remcang zet vek bangnak caan a um sung ṭheu. Asinain Pathian ṭihzah lotu ih nun lamtluan ah remcannak hi a um rei lo. Pathian a ṭihzah lotu ih pawl ih lamtluan ah remcannak hi reipi a um lo. A san cu Pathian cu a nungmi Pathian a si. Amah zawmtai, amah ṭihzah lo ih nun le cangvaihnak kha Pathian do a si ruangah a cang thei lo. Curuangah Ahab in Pathian a ṭihzah lo ruangah zum lotu nupi a nei, Baal a rian, cu lawng a si lo. Bung 16 thotho, cang 32nak ah Samaria ih a rak sakmi Baal temple sungah Baal biakṭheng pakhat a dawl. Samaria hin zoh uh law, ngai uh law, Pathian a ṭihzah lo ruangah Baal biakṭheng tla a dawl, Baal temple tla a sak. A mak kho kho. A turu dan hi zum lotu ih pawl ih an tuahmi le an biakmi tiangin zumtu Israel siangpahrang pa in a diriam tak le lungkim tak a tuah thei timi cu a rak pil thuk tuk tinak si. A umzia cu hitawkah kan zir theimi cu Pathian ṭihzah lotu cun poisak hi an nei lo vivo ti hi zir theimi si. Tu ruat aw, Pathian ṭihzah lo ih na nung ih na cangvai a si len zum lotu ih pawl ih an tuahmi kha nuam takin na tuah thei vivo lai ding. Tu ah a fate bik in kan vun ti ke. Zuk le hmawm kha, kuva, Pathian na ṭihzah ruangah na tuah lo. Hi bang khal hi a mawi lo ve tiah na bansan. Pathian ṭihzah lo in na nun na hmang vivo, na hmang vivo si le, a netnak in a ṭong dingmi cu na tuah lawng si lo in a poi lo. Hi vek men, hi hnakin thinlung a thupi deuh na ti lai ding. Pathian ṭihzah lotu in poisaknak an nei lo vivo. Bakah Pathian a ṭihzah lotu cun sual hi sual vekin an pom thei lo. Sual hi thil ṭha vekin an pom sawn, ṭihnungza a si. Pathian a ṭihzahtu cun sual fate khal hi sual a si ti an hmu fiang. Cumi cu danglam ververnak si. Curuangah Ahab hin kha Samaria ah Baal temple a tuah ih biakṭheng khal a don. A rapthlak dan hi thil ti sualmi hi ṭihnungza a si. Cu lawng a si lo. Cang 33nak ah Ahab cun Asherah a tuah. Ahab cun Israel siangpahrang dang pawl hnakin Jehovah thinhengnak cok tho dingah a tuah nasa sawn. A mak kho kho. Ahab cun Israel siangpahrang dang pawl hnakin Jehovah thinheng dingin a cok nasa sawn, a tuah nasa sawn. Asherah tla a tuah, Baal temple khal a sak, Baal biakṭheng khal a tuah, Israel siangpahrang dang pawl hnakin Jehovah thinhengnak a tuah tam sawn. Aw, Pathian ṭihzah lo hi a va poi em. A co dingmi a hmai ummi hi Ahab hin a thei lo. Asinain a thei kerkertu cu Jehovah kan Pathian a si. Sunglen uh, Pathian na ṭihzah lo ih ka ṭihzah lo ih na duhduh ka duhduh in na nung ih ka nung a si len, na co dingmi le ka co dingmi na hmailam ahcun hnihnak a um thei lo. Asinain kan tuah sung le Pathian ṭihzah lo ih kan nun sungah cun cuvek cu kan ruat ban lo a si cu. A poi tuk aw. Pathian na thei, ka thei, Baibal na kau, ka kau, curuangah Jehovah ṭihzah lo hi a ṭihnung tuk, a ṭha lo ti hi na hna ih na theih, ka theih lawng men si lo, a takin cohlang in nunpi uh si. Cucu a thupi lawmmam. Cu lawng a si lo. Siangpahrang bu khatnak bung 17 cang 1nak ah Israel ram ah kha Arah kan vun ti kei cu. Israel ram ah ziang a thleng ti len ruahpi a sur nawn lo. Jehovah ṭihzah lotu pa ih a comi cu ziang saw ti len ruahpi a kang. Ruahpi um nawn loin a um ti kha hitawkah kan hmu thei. Cumi cu Luk bung 4 cang 25 ah khan kum 3 le thla 6 sung van kharpit a si tiah a hitawkah hin a rak ngan ih James bung 4, sorry, James bung 5 cang 17nak lam khalah le Jehovah a ṭihzah lotu pa ih a comi cu ziang saw ti le van ruah kang ih kha ruahpi neih nawn lo kha si. Himi hi ruat uh si. Baibal ka siarmi kha ka vun kir sal duak ding ih Jehovah a ṭihzah lotu pa ih fate cu san thum san linak tiang ih hremtu Jehovah ka si, tiah Pathian kamsuak thu a kan. Cumi cu Pathian ṭihzah lo hi a poizia cu ngai aw. Pathian a ṭihzah lotu ram, Pathian a ṭihzah lotu innsang, Pathian a ṭihzah lotu bulpak, na lamzin, ka lamzin hrimhrim cu a tluang zurzo vivo lo ding timi cu amah khan si. Baibal Pathian thu vek a si. Cu lo ih Pathian ṭihzah lotu an tluang zurzo thotho a si ahcun kan Pathian cu amah ṭihzah duh lem lotu a si ding tinak si mai. Pathian cun amah ṭihzah duh sisi, a san cu ṭihzah ding um sun cu Jehovah lawng a si ruangah a ṭihzah lotu cu amah do. Jehovah a ṭihzah lotu cu amah zawmtai, amah hmuhsuam a si tikah milai le milai hmuhsuam awknak hman a ṭhat lo a si ahcun na Pathian, ka Pathian, na hmuhsuam, ka hmuhsuam timi cu ziangtikawng khalin na hmaika ahcun sullam tluannak cu a um thei lo si. A um thei lo. Kha curuangah Jehovah ṭihzah lo ih an nun ciamco ruangah a comi cu ruahti um nawn lo si. Ruahpi kang thluh. Luk sung ih kan siarmi ahcun kum 3 le thla 6 sung a ti. Kum 3 le thla 6 sung ruahti hmuh lo cu thil ol lo tak ho khaw. Leilet pa ding zawng in mitthlam in vun suang tuah sehla, leilet pa in kum 3 le thla 6 ruahti a dong lo a si ahcun, ziangtin saw a hrangah thlairawl a cin thei ke? Kha. Cui ruah dong lo ko ih kum 3 le thla 6 sung van khar pittu cu Jehovah a si. Ziangah maw? Ahab in Pathian a dokalh le ṭihzah lo ruang ih Pathian ih kut a si ciang a si kha. Khai ṭum kha midang ih kut a si lo. Kum 3 le thla 6 ruah sur lo ih tuahtu kha midang an si lo. Jehovah a si. Jehovah in ziangah saw kha ti a tuah? Ahab in Pathian a ṭihzah lo ruangah famte. Jehovah ṭihzah lo pa, ngai aw. Pathian ṭihzah lo na duh tawktawk na nung a si ahcun, hihi na hmaika a um a thleng lo ding ti amah khan theih a si lo. Pathian hmuhsuamtu hmuingil an um lo pi. Khuitawk hmun, khuitawk ram khal Pathian dokalh timi cu thil cang thei lo si. Kha curuangah Jehovah ih kut a rung langmi ruahti neih nawn lo kha, cucu Pathian ṭihzah lotu pa ih a comi si. Na nupi in a tuar ding, na fate in a tuar ding. Ahab in Pathian a ṭihzah lo ruangah Israel ram pumpi ah kum 3 le thla 6 ruah sur lo kha amai innsang lawng ih tuar a si lo. Rampi in a tuar a si kha. Curuangah khawtlang khalah khawtlang hruaitu Pathian an ṭihzah lo cun khuamipi in an tuar. Kawhhran sung khalah kawhhran hruaitu in Pathian an ṭihzah lo cun member zate in an tuar. Rampi khalah ram hruaitu in Pathian an ṭihzah lo cun ram in a tuar. Innsang khalah pa le nu in Pathian ṭihzah lo cun fale te ih tuar a si. Curuangah pa zu in rero pa, na fate an tlasam ding, lo le khawn an ning a zak ding, lo le khawn rualpi an pawl ngam lo ding. Tuar rero, tuar rero. Khale curuangah Pathian ṭihzah lo pa ih a comi hihi Pathian kut ih ra cangmi a si ti kan thei. Cun a pahnihnak ah Siangpahrang bung 1-nak thotho, bung 18 cang 2-nak ah a nasa tukmi mangṭam a um Samaria ah. Samaria hin a nasa lutukmi mangṭam a um a si a ti. Ruahpi a um lo, cucun mangṭam in a thlun a si kha. Pampi a thlennak hi Jehovah ṭihzah lo pa Ahab ih ruang ih thil ra cangmi si. A comi si. A va poi ve. Aw, sualnak le ṭhatlonak tuah le Pathian duh lo zawng ih nun le cangvaih hi cu ziangtluk in ha a poi ti hi hinah kan zir thei. Bung 17 cang 18-nak ah Ahab in Elijah hnenah, "Nangmah hi na si lo maw, Israel buaitertu pa?" a ti. Elijah in, "Si lo, nangmah le na pa ih sungza in nan buaiter," tiah a sawn kha. Ahab in Elijah a ton tikah, "Nangmah hi si lo maw Israel mipi buaitertu?" "Si lo, kei ka si lo, nangmah le na pa ih sungkua hi nan si," a ti. Israel mipi nasa tuk ih buainak thlentu kha Ahab a si cu. Asile Ahab in, "Buai uh, buai uh, buai uh," tiah sizung maw si? Sizung lo. "Kan buai kei uh," tiah a ko khawm maw si? Ko khawm lo. Ko khawm lo ih ziang ruangah saw Israel ram ah buainak rapthlak le mangṭam a tlun? A tlunnak san cu Pathian ih kut si. Pathian ih kut si. Mangṭam van ih thluasuah phittu cu Pathian so. Cucu Ahab ih sualnak le ṭhatlonak ruang ih a comi si. A ṭihnung tuk aw. Samuel bu 2-nak bung 21 cang 1-nak ah David san ah a pehpeh in kum 3 sung mangṭam a thleng, Saul le a sungkua pawl ruangah ti kha um kherkher. David san ah a pehpeh in kum 3 sung mangṭam a tlung cu. Ziang ruangah ti le Saul le tei sungkua ruangah. Hi bang vek vun zoh vun thlir tikah sung len uh, Pathian ṭihzah lo hi a va poi ve. Pathian ziang ih rel lo hi ṭih a va nung ve. Cuih sin, Ruth bung 1 cang 1 kan zoh si len, ram pum ah si lo le mangṭam a thleng. Khami a thlennak a san kha Bethlehem ih paam a rak tlunnak a san cu Laireltu bung 21 cang 25 kan zoh si le mipi in anmai duh dan dan in an nun ruangah Bethlehem ih paam a rak tlunnak si. Pathian ṭihzah loin Bethlehem ah mipi pawl cun siangpahrang an nei lo ruangah anmai duh dan dan an nung. Jehovah ṭihzah loin anmai phur dan dan in an cangvai. Cuvek ruangah Bethlehem ah paam a rak thlennak a si kha. Cuvek cia in David ih san khalah khan Saul le a sungkua in Pathian an ṭihzah lo ruangah a dotdot in voi thum, kum thum paam a thlen kha. Cu lawng a si lo, Ahab ih san ah hin zoh law, Ahab in Pathian a ṭihzah lo ruangah Israel ram ah paam, Samaria ah paam maktarai a thleng ti kha hitawk Baibal ah hin kan hmuh theimi si. Sung le nu, Jehovah ṭihzah lo hi ziangtluk in ha ṭih a nun ti hi Baibal hmangin kan zir thei si. A pathumnak ah cun Siangpahrang bu khatnak bung 21 cang 16nak le 17nak ah Naboth ih sabit hmuan a lonsak. Ahab khan a sabit hmuan rori a lonsak cu, curuangah ziang a thleng ding? Cang 19nak ah, uico in Naboth thisen an liahnak hmunah na thisen cu an liak ve ding ti si. A ṭihnun zia cu kha Naboth ih thisen an liahnak hmunah na thisen kha an liak ve ding. Cun kha hitawkah ziang a rung cang? Siangpahrang bu khatnak bung 22 cang 38 kan zoh si le Ahab ih thisen cu uico pawl in an liak ngaingai cu. Ahab ih thisen cu uico pawl khan an run liak ngaingai. Naboth ih thisen kha an liah vek cian an liak ding ti Pathian kamsuak thu kha. Ziang so hitawkah hin a co? Kha thil dik lo a tuah ih, cui thil dik lo a tuahmi ih a man, a ṭihzah lo man cu amah in a parah a seng, si lo le a parah a thleng ih a co si. Himi cu tuhmi kan atmi thaw khal in thil cang, a ra cangmi si. Zumtu le nu, na tuhmi cu na at ding. Na tuah vekin na par a thleng ding. Pathian na ṭihzah lo ruangih na duhduh na pawt, na duhduh na tuah, na ṭong, na au, na kiau a si len nangmah in na tuar leh ding. Tuhmi cu kan at ho kho. Hi tlai zoh ni kau la, Pathian zumtu sinsin cu maw a thupi tuk i ruah dingmi si. Khawvel mi pawl hmanh an tuhmi cun at sisi. Zutama pawl cun zui ruangih an tuhmi cu an at ko. Natnak maw, siatnak maw, an at ko si. Kha Ahab in hi vek ih thil ṭha lo tuk a tuah ih ruang le Pathian ṭihzah lo ruang a mi krep hmuan rori daw siangpahrang hihi mi hamṭam tinak si cu. Mi thil dawt hmang lutuk pawl hi mi zaangfak um zan si. Dawtnak nei lo lawmmam cu le minung ah kan um lo. Asinain mi thil daw kuah ko lutuk hmang pawl khi mi zaangfak um an si. Mi thil an neihmi khat ai ha hi vek lo ziang ka duh ih ka lei thei lo ti. In pe au ti thawi a nu ni te va siau vek pungsan nawn ih hi vek cia ih ka duh ih thla ka cam rero ih ti. Kutdawh si ṭal deuh, kutdawh. Kutdawh dan khal ih phunphun a um ih maw? Mi thil daw duah do siangpahrang. A zah khal ih a zahthlak zet. Cutikah amah tiang ih run thah a si kha a nupi in a tawlrel dan thu kan thei thluh le curuangah a tuhmi vekin Ahab ih parah khan a thleng. Cu lawng si lo, cang 24nak ah cun Siangpahrang bu khatnak bung 21 cang 24nak ah Ahab ih sungkua uico pawl in an ei ding a ti. Na sungkua khal ih uico nan ei lai ding a ti. A turu ngaingai ho kho. Ahab ih thil ṭha lo tuahmi ruangah amah in a tuar, bakah a sungkua tiang uico ih ei ding an si cu. Thlan ah an lo phum kerh ko ke ti lam a si lo aw. Sunglawi takin an lo vui liam ding ti lam a si lo aw. Uico in an ei ding a ti. Bakah cang 23nak ah cun Jezebel hi uico in an ei ding a ti ve. A nupi khal kha uico ih ei ding, a fate kha uico ei ding, amai thisen kha uico ih liah ding. Cuvek cu Ahab in Pathian a ṭihzah lo ruangah a comi si. A va ṭihnung lawmmam em. Sung le nu, Pathian hi ṭihzah uh si, ṭihzah uh si, ṭihzah uh si. Pathian ṭihzah lo hi maw a ṭihnung tuk ho khaw, a ṭihnung tuk. Kha curuangah Pathian a ṭihzah lo ih ruang ih a comi cu hi bang vek amah in a tuar, a nupi in a tuar, a fale in an tuar. Aw, a va poi tak em. Culawng a si lo, ka vun peh bet hrih ding a palinak ah Siangpahrang bu hnihnak bung 9, cang 33 in cang 35 kan siar a si len, a nupi khal thah a tong. Jehu ih lamṭang pawl in inn tlun ihsin an namthlak cu. Jezebel hi thah a tong. Kha amah hi a pasal sual ral ko ih tuahtu pa nu khal a si. A pasal cok thotu khal a si. Thil ṭha lo tuah ding ih nasa tak ih ṭan latu a si. A si, ṭan la in a pasal cu tawk za hra kha sehla, Ahab in Pathian ṭihzah sehla, a nupi ih duhnak vek Baal lamah cun a kop hrimhrim lo ding. A ṭihzah lo ruang ih a kopnak si. Nupi thulung ti men a si lo. Pathian a ṭihzah lo ruang ih Baal tiang a rennak si cu e. Kha, curuangah hitawkah a nupi tiangin thah a tong a si kha. Pathian na ṭihzah lo le maw, ṭihnung za hlir ho khaw kan hmai ummi hi. A va ṭihnung lawmmam em. Cang 10nak ah uico pawl in an ei ding a timi kha cang 10nak ah a rung kim ngaingai cu. An rak ei men, Jezebel khal kha uico ih ei si. Ziangah Ahab in Pathian a ṭihzah lo ruang ih a comi le a par thil ra thlengmi an si hi. Aw, a poi tuk aw. Thil poi hi a si. Culawng a si lo kha, a panganak ah Siangpahrang bu hnihnak bung 10 cang 7nak ah a fapa 70 pawl kha an that. A nupi, amah ret hrih aw, a fapa 70 khal kha thah sak thluh an si cu. Culawng a si lo. Siangpahrang bu khatnak bung 21, cang 21nak kan kir a si le, na cithlah ka la hlo ding a timi ciah kha, na cithlah hi ka la hlo ding a ti Pathian ih kamsuak thu a kim si nain. A fapa 70 rori an that thluh. Aw, Ahab, Pathian na ṭihzah lo man hi maw, na fale hin an va tuar ve ti hi zaten Pathian kamsuak thu hmangin kan hmuh theimi si. Pathian na ṭihzah lo ruang ih an tuar dingmi na innsang in, na khuapi in, na ram in, na miphun in, sung le nu ngaingam ci a si lo aw. Pathian ṭihzah lo hi a va ṭihnung lawmmam em. Culawng a si lo. Siangpahrang bu hnihnak bung 10 cang 11nak ah Ahab sungza hmuahhmuah, a mi poimawh pawl le a rualpi nai pawl le puithiam pawl zaten pakhat hman an tan nawn lo tiangin an that a ti. A rapthlak dan hi. A mi poimawh, a rualpi, puithiam, cubang pawl tiangin thah an tuar thluh si. A si ahcun, Jehovah ṭihzah lotu pa ih a comi cu Ahab ih nun in kan zir in kan hmu thei. Tlangkawmnak ah hitin ka run rel ding. Kan Pathian Jehovah hi ṭihzah ding umsun Pathian a si. A thu hi lun ding umsun a si. A san cu thuphan a rel dah lo. Thil sual in titir dah lo. Cun ṭihzah bik ding umsun a sinak cu zeizongza par ih thuneitu le kanmah khal in sersiam ih tuini tiang ih minung mit khawhmu thei le kut ke cangvai thei le ṭong thei in tuahtu amah a si ruangah ṭihzah hluahhlo ding umsun a si. Na ṭihzah lo pang a si le na dodal. Na ṭihzah lo ih ka ṭihzah lo pang a si le na hmuhsuam. Pathian cu hmuhsuam ci le dodal ding ci a si lo. Curuangah amah ṭihzah lotu pawl lamtluan ah lamtluang ringring a ngah lo. Lamtluang vivo a ngah lo. A san cu kan Pathian cu ṭihzah ding um sun a si, na ṭihzah lo tikah na dodal ih ka dodal tinak a si. Cumi vek cu Pathian in a cohlang thei lo. Curuangah Jehovah hi ṭihzah uhsi. Jehovah hi rian uhsi. Amah lawng hi ṭihzah ding um sun le ren ding um sun a si ti hi, hi Jehovah ṭihzah lo ih ruangah a cangmi hin kan zir kei, ṭihzah tlang ding zawng khal in net ka khor duh a si cu. Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak seh.